Nyob zoo na tsoom phooj ywg, tag kis no rov qab los laim lej dua yom. Khuv xim uas nag hmo tsis tau laim, yog nag hmo laim mas sawv daws saib coob zog mas sawv daws kuj yuav paub coob zog, tiam sis txawm li cas los xwb mas, txawm tias ib pliag tsaus ntuj lej twb yuav tawm no los tsam no peb mam laim los kuj maj yeej kawg thiab. Xws li tias kuv rov qab muab tus lej uas tawm hnub vas thib 10 coj los laij yom. Tus lej tawm hnub vas thib 10 no ces tawm tus no yom, tawm tus no. Nyob hauv xov tooj no xwb ces thiab ua clip li no xwb ces kuv qhia los tej zaum coj yuav qhia tau tsis tshua du los sis hais tias nej xav noog qhov twg los coj tias tsis tau noog yom, tab sis yog leej twg tsis nkag siab qhov twg, leej twg tsis khuam siab qhov twg no los hu xov tooj tuaj rau kuv los kuj tau yom. Ib pliag los sis kuv muab kuv tus xov tooj tso ntawm qhov uas qhov mas thib npais hauv qab no yom, clip hauv qab no, leej twg xav tiv tom rau kuv los hu tau rau kuv yom. Xws li tus lej yog tus lej tawm hnub vas thib 10 yog tus no yom, peb tshuaj ntsuam mus rau tus vas thib 12. 8 4, 8 4 qhov no yog 12, 12 yog sau peb, 4 4 yog 8, qhov no yog 9, qhov no 10 ua ib, 5 6 12, 5 6 11 tiam sis mas sau ob, qhov no 11, sau ob dua, 11, 3 8, 11 sau ob, 8 npua 9, muaj 8, 9 npua ib muaj ib, ob npua ib muaj peb, 8 npua ob muaj 10, 10 sau ib, 8 npua ib muaj cuaj, peb npua ib muaj plaub, thib no cuaj npua ib muaj ib, plaub npua cuaj muaj plaub. Tus lej xub thawj yog tsib. Ces hnub no xa lias tau tias, xa lias tau tias tus lej thaib tawm tsib. Thiab nws kuj muaj xuaj tawm tus lej ib thiab tus lej plaub saum no ntxiv thiab na. Tus lej ib, tus lej plaub. Txawm hais tias tus lej ib, tus lej plaub, tus lej tsib, cov no ces txawm tias nws tsis tawm rau thaib los yeej nyob xav txhob hauv li, yeej nyob xav txhob ntawm tus lej uas yuav tawm los li no lawm. Ntau zaus mas tej zaum peb yuav hais tias yog tus thaib tiam sis nws tsis poob rau tus thaib, nws ho poob rau cov tom plawv. Tiam sis hais tias cov lej uas koj muab kiv laij tawm li no no ces nws yeej muaj xuaj no tias qhov lej yuav tawm los tom ntej no, yeej muaj xuaj tias yuav tawm cov hauv no. Txawm tsis tawm tag nrho li no los yeej yuav tawm ib ob tug, nws yeej muaj xuaj yuav tawm li ntawd. Xuaj tas los no peb laij ces nws los poob rau tus no yog tus lej yim. Ces kuv xav tias tus lej yim twb tawm thaib lawm ces tsis tawm no, tab sis tus lej yim no tsis tawm thaib tab sis nws ho los tawm ua tus lav yom. Peb kiv laij yog tias sawv daws nyiam nyiam kiv laij ces sawv daws yeej yuav paub tias lej tawm li cas rau li cas yom. Ces xuj no no ces tawm tus lej tsib, tus lej tsib thiab tus lej plaub thiab tus lej ib yom. Ho yog hais tias koj xav phawb no los phawb tus lej rau ntxiv kuj tau yom, tab sis tus lej rau mas twb tawm lawm, tus lej rau twb tawm lawm tsis tshua muaj percent. Tab sis nws kuj muaj xuaj hais tias tawm, vim rau qhov koj kiv laij tus tsib los poob rau tus tsib no no mas nws vim tsis deb ntawm tus tsib os, tus tsib nws tsis yog tus ncaj nkaus, nws kuj muaj cov ncaj nkaus thiab tiam sis mas nws yeej muaj qhov vim tsis deb ntawm tus tsib no tias tsis yog plaub ces yog tsib, tsis yog tsib ces yog rau no yom. Tab sis mas tus lej plaub no ces, tus lej plaub ces nws twb ho tias muaj saum no lawm yom. Ces qhov no tshuav tus lej rau, tshuav tus lej rau ces yog koj yuav phawb ces phawb tus lej rau ntxiv rau qhov no. Phawb ces phawb tus lej rau, ho yog koj tsis phawb tus lej rau no ces kuj xav hais tias li no xwb no. Ces kuv ho coj peb los mus saib rau ib qho ntawm cov lej tawm, saib ib qho ntawm qhov ntawd hais tias kom peb thiaj nkag siab hais tias cov lej tawm yog li cas yom. Qhov no yog lav kees thib ob uas kuv qhia ntawm qhov rau txoj hau kev lej tawm ntawd na yom. Saib seb muab sau rau qhov twg. Yuav phab nraum no. Ib no na peb los tshuaj ntsuam cov lej no peb los xeeb xuam qhov no ib qho ntxiv. Thib no koj los xeeb xuam los kho qhov no ib lwm ntxiv koj thiaj tshuaj ntsuam koj thiaj paub cov lej tod na. Cov lej tod ces koj twb yeej tawm tau li ntawd lawm, tab sis qhov no koj los kuaj khwm hais tias nws puas muaj xoj tawm li ntawd. Peb lais txij li peb plaub thab no xwb kuj tau yom, ib ob peb plaub. Lais txij qhov plaub, plaub peb, plaub peb ib yim tsib ib rau xya cuaj rau tsib cuaj ob cuaj cuaj xoom ob cuaj cuaj xoom rau yim xoom rau ib xoom tsib yim. Los mus rau tus tawm xub thaib no yog yim plaub plaub tsib tsib yim, tsib tsib rau, tsib tsib yim, tsib tsib rau. Thib no ces koj yuav los mus saib tias ua li puas tab peb laij tus lej uas, tus lej puas tab yom, los poob rau tus twg, puas tab peb laij los poob rau tus tsib ib plaub yom, tsib ib plaub. Mas thib no koj los saib yom, cov thaib saum no ces nws muaj ib cuaj yim yim rau yom. Txhais tau tias tus plaub tus tsib tus ib ntawm no yeej muaj xuaj uas yuav tawm, yeej muaj xuaj uas yuav tawm ua tus thaib yom. Tiam sis yog koj muab tus twg tso ua tus thaib lawm no los cov no kuj txhob maj muab pov tseg, nws tseem yuav tawm rau cov nruab nrab los kuj muaj, tej zaum yuav tawm ua lav los kuj muaj. Nws kuj yuav tsis yog txhua qhov uas yuav toom kiag, tiam sis mas nws yeej xuam laim, xuam laim nws yeej yuav tawm mus li no. Raws li kuv muab cov lej coj los khiv laij ntau ntau qhov los lawm, mas nws yeej raug peb plaub qhov, peb plaub qhov sib lias ntawd mas nws muaj li ib ob qhov ntawd mas nws mam phiv li ib ob qhov xwb yom. Yog yus txoj hmoo yeej yog hmoo noj lej raug ces yus yuav ib zaug twg yeej yuav tsum raug yom. Xws li yom, ntawm no yog, qhov no yog tus lej rau lawm ces hauv no ces yuav tsum yog hais tias tus lej tsib, tus lej plaub, tus lej ib no nws yeej muaj xuaj. Lej plaub mas nco ntsoov tias ntawm no yeej tawm plaub lawm tiag, tab sis ob tug plaub yom, koj saib saum no nws tsis muaj plaub yom, tsis muaj plaub ces txhais tau tias lej plaub tseem tshuav, lej plaub yeej tseem tshuav na. Tus lej tsib, tus lej tsib ntawm no kuj tawm, qhov no kuj tawm, tab saum no tsis tawm, puag saum no tawm, puag saum no tawm yom. Tus lej tsib no mas tiag tiag nws kuj muaj tawm ntau lawm thiab, tab sis mas ntawm no kuj lawv tawm lej tsib thiab, ces peb kuj los muab lej tsib sau rau no thiab. Tus lej ib, tus lej ib no kuj tsis tau muaj na, tsis tshua tau muaj ntau na. Txhais tau tias cov no yeej muaj xuaj no yuav tawm, xuaj yuav los no na. Raws li qhov kuv laij thiab kuv xav xwb mas cov no yeej yog cov yuav muaj xuaj tawm. Tas li no ces koj ho los mus saib tias lej xoom puas muaj xuaj tawm. Lej xoom a caj yuav muaj xuaj tawm kuj muaj thiab na, lej xoom ces 50 percent na, 50 percent hais tias lej xoom yuav muaj xuaj tawm thiab na, rau qhov koj saib qhov no tsis muaj ib lub xoom li yom. Qhov no ob lub xoom, tiag tiag mas ntawm no twb yuav tseem yuav poob ib lub xoom tab sis mas tsis tawm qhov no ces tej zaum yuav tawm hauv no kuj muaj thiab na. Tus lej cuaj, tus lej cuaj kuj yuav muaj xuaj tawm thiab na. Tus lej cuaj, ho lej yim no ces lej yim nws tawm peb thab no puav leej tawm lej yim lawm. Lej yim ces nws kuj yog tias muaj li plaub tsib caug percent lawm xwb, nws tsis tshua muaj xuaj ntau pes tsawg lawm. Tus lej cuaj no muaj percent ntau dua yom, tus lej cuaj no muaj percent ntau dua. Los mus rau tus lej peb, tus lej peb muaj percent, tus lej peb thiab tus lej ob, kom lawv nws tus lej peb, tus lej peb thiab tus lej ob. Cov no yog cov muaj percent uas yuav tawm xuj tom ntej no na. Kuv khiv laij, cov no yog cov muaj percent uas yuav tawm xuj lej tom ntej no. Tiam sis kev tawm lej no mas nej nco qab ntsoov, nws tsis yog tawm zoo li tias koj muab kiv laij los cov lej muaj percent li no ces koj tseem yuav muab tag nrho cov lej no coj los sib dhos ua ke ces txawm yuav tawm. Lej tawm no mas nws tsuas yog tawm kheev kheev tawm ntau tiag tiag mas yog tawm plaub tus lej hos tsib tus lej xwb na. Tawm plaub tus lej lossis tsib tus lej xwb na. Tus no tus lej ka. Ho tawm feem tsawg ces yog tawm rau tus lej thiab peb tus lej, peb tus lej thiab rau tus lej lossis ob tus lej no ces cov no yog cov uas tawm tsawg tsawv na. Plaub tus lej thiab tsib tus lej qhov no mas tawm ntau heev na. Plaub tus lej thiab tsib tus lej no ces piv li no yom, piv li tias kom los koj muab cov ntawm no coj los mus tso ua ke no xav koj yuav tus lej 33915, qhov no ces yog plaub tus lej ntawd. Ces koj txhob yuav tag tawm cov no, koj muab cov no coj los xav xob ntawd na, koj muab cov no coj los xav xob ces koj yuav muab tus twg tso tom thawj tus twg tso tom twg los kuj tau na. Tiam sis koj muab tso sib dhos kom nws txog rau tus, tab sis koj muab plaub tus lej no xav xob mus kom ua tau rau tus rau ntawm no. Tas ces koj ho rov qab los mus muab li tias tus ob lossis tus cuaj lossis tus ib, tus plaub. Koj rov qab los muab plaub tus no xav xob dua, ces koj rov qab los mus muab xws li tus tsib, tus ob, tus peb, tus plaub li no na yom. Koj muab cov lej no xav xob dua, lossis tej zaum koj kuj yuav muab li uas peb tug coj los xav xob xwb los kuj tau na yom. Koj yuav txiav peb tug uas koj maj cai tshaj plaws thiab koj nej cai tias ntshe nws yuav tawm tshaj plaws na yom. Koj muab cov ntawd coj los ua, coj los tso no ces coj los xav xob. Ces qhov koj yuav muab cov lej no nruab dhos thiab tsis dhos lossis tias ntxim thiab tsis ntxim ces qhov no ces nyob ntawm koj yeej saib saib lej tawm txhua zaus ces koj kab na, koj kab, koj kab koj nruab rau. Ho kuv yuav qhia tias peb yuav nruab kiag li cas rau li cas no los qhov no nruab ces sawv daws yeej txawj nruab ib yam yom. Xws li koj nruab kiag tias zoo li qhov no koj ua tias 391951 no los yeej tau. Xws li tej no koj yuav nruab ua 299141 no los kuj tau yom, los yog tias rov qab ua 299142 no los kuj tau na. Nyob ntawm cov lej cas koj nruab, koj xaiv lej ces koj xaiv li no los nruab. Clip no ces yog kuv qhia li no xwb yom, clip no kuv qhia li no, yog nej sawv daws qhov twg tsis muaj kev nkag siab no los hu no kuj tau na, lossis comment rau hauv qab no kuj tau na.